Arguidu FJFS rekoñese trata konta bankária ba tranzasaun ilegál ho osan millaun 42 husi Singapura mai Timor-Leste. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sesta ne'e, kontinua realiza julgamentu hodi rona arguidu FJFS kona-ba kazu tranzasaun ilegál ho osan millaun 42 husi Singapura mai Timor-Leste iha tinan 2024. Kazu ne'e envolve husi arguidu na'in 10, kompostu husi sidadaun Nigéria na'in rua ne'ebé sai ona sidadaun Indonézia ho inisiál USN SPD, sidadaun Indonézia na'in rua ho inisiál DVMU, no arguidu timoroan na'in neen ho inisiál FJFS, DSFF, AJFS, NFNP, FCCO no BFS. Iha sala julgamentu, arguidu FJFS hatete ba tribunál nia simu pedidu husi arguidu USN hodi trata dokumentu sira no rejistu kompañia nia naran Six One Commodity Asia Unipessoal LDA iha serve no loke konta bankária iha banku estranjeiru balun iha Dili, no mós kria email kompañia hodi hala'o atividade ekonómika iha área konstrusaun sivíl, instalasaun elétrika iha Timor-Leste. Arguidu FJFS deklara mós katak, hafoin dokumentu sira-ne'e finaliza, arguidu entrega kedas dokumentu sira-ne'e ba arguidu USN, nune'e liu tiha loron balun, ajente banku nian kontaktu no informa katak osan millaun 42 tama ona iha konta bankária katak transferénsia husi investór balun. Nune'e arguidu sira bá kedas iha banku hodi halo uluk levantamentu ba osan millaun 3 hodi fahe ba arguidu sira hanesan DSFF, AJFS, NFNP, FCCO, BFS, no mós elementu polísia na'in rua ne'ebé fó seguransa sira ba banku. Arguidu FJFS hateten momentu nia trata dokumentu sira-ne'e, nia la hatene kona-ba intensaun arguidu USN no SPD, no nia hatene de'it arguidu sira atu halo investimentu iha Timor. No arguidu mós la hatene kona-ba osan ne'e halo transferénsia husi nasaun ne'ebé, no investór ne'ebé atu halo parseiru ho kompañia Six One Commodity Asia ne'e. Hafoin rona tiha arguidu ne'e, tribunál marka fali ba loron seluk hodi kontinua rona arguidu sira seluk nia deklarasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.